Karon do ginpanugo-an ni Rudy, o, mga sugpo ta ra ana nga panugo. Kaeas-kaeas ag yana nga alimango ag sugpo, kabapo nga sugpo. Baliskara kini, baliskara. Kaeas-kaeas ro ino. O, ro sugpo ro ana nga panugo. Karon si Rudy, sik mo, ipakita na ni ro sugpo karon. O, doon, sugpo ro dakop ni Rudy sa dikara sa taeas. Pakita ro sugpo. Gudi kita ni Ti Suping nga bukon at sa padugos ro gindakop. Iya ta ron ginadakop sa mga nagahaeapa ngaron sa taeas, ay, kundi may taeas, gahaeapa dikaron do mga sugpo. Sabi, may una pa. Doon. O, karon na, do sugpo. Ginakuot na sa mga taeas. Ngani ay, kundi mo ron pagbuoon, maghapos sa pihak. Ro taeas ngara nga ginabuean namon, matpaa eang ron it bahog. Kapin pa dikato gali sa kuwatro ngato hay pat mga drum it yagko. May tatlo ka drum, may duwa ka drum it yagko. Ngani sipot raton nga alimango ag sugpo to't guwa. Ako ta gigambal hay haron, no? Kita ko, nagahaeapa gali sa taeas, haron pa gid. Doon, kababo ta ra ana nga kuan ni Rudy. Pinanugo-an nga sugpo. Haron, no? Sugpo, mga amo na panugo. Tapos eon abi ro kaeas-kaeas, ay wa ko ta pag-video ito, mga kaeas-kaeas niya to. Alimango ag sugpo ra. Kara banda, o. Wa, dikaron, o. Wa. Ito na sa buho, kababo kita, o. Matat kababo ta ba dikang sugpo ron? Haron pa gid. Doon, o, tara pakita na, Rudy. Doon, do sugpo. Iya man ta ngani sa sueod it tangke, pero ginpanugo ta iya sa taeas. Ay maghapos ngani kuno kon pabay-an. Pero ro alimango ngaron, di ko ta nimo mapigaran doon, maghapos gid ta't pilit doon. Alimango ta, gakamang ta ron. Karon do, ginpanugo namon ni Rudy, o. Tunga gagira sa balde. Alimango pa.